Tapi beli cié dadi maoli. Ah, buang terus beli cangé. Besok-besok ada beli cangé. Yéh, bapa sing lapis. Nah, kangguang 30 nah. Nah, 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 mai apa 20 né? Nah, nah, cang melayang jak timpal-timpal no. Bo jam 1, menjadi jam 3. Kondén belum tali nang, ngalih-ngalih nang. Tuh, ditu dagang tali, mai antéh cang langsung beli layang, beli tali nang. No, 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 layang apa kal penahan cai, eh? Layang kéné nang. Apa nah? Ah, bingung cang. Dah, calon takon. Engkén nang. Adi ci menék layang adi selem dengeh. Ah, nang, cang melestarikan budaya Bali. Nyén malun makat layang dah. Petani, petani nak kéné. Oh, layang bébé bakat ajak layang dodong. Ajak layang kuir. Apalah jangan gitu, Cak. Jangan berarti naga, kuir artiné kéné. Naga berikut pendek. Yén bébéan, cara bébéan. Yén dodong, senawang, cang artiné. Oh, kéto, mara nanang nawang. Yén tuni nanang ngopi malih TikTok. Oh, kéto nah. Nah, cang melestarikan budaya Bali né, nah, nah, nah. Cang, nah, ida malu 30 né. Doh, doh, kepis né. Nah, nah, cang meli tali né, antain cang né. Ijo meli.